Wid tid i d-yettwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil ad d-nettawi kra n yimsizwar, les candidats, tefrinin i d-itteddun 27 unbir, ayen icudden akk ɣer tɣiwanin akked les appuis di tmurt n Yiqbayliyen. Mazal akkiki iseqsiyen, akkiki ttkemmilen, qqaren-d i wacu, acu yeǧǧan akkiki irgazen n tussna, n yidles, d wigad i icudden akkiki ɣer uselmed akka n tmaziɣt, aṭas i nger tamawt i d-bedden i tefranin-agi. Nwala-d akkiki di tesgilt-nni i iɛeddan, i twalam akkiki akked Mhenna Budinar, tura nruḥ ɣer yiwen n wergaz akkiki i nettqadar u yettwassen deg unnar-agi n tẓuri, ladɣa ila icudd ar ssinima, aṭas i twalam deg tsura, u daɣen akken yella d amejjay, waki ahat tzemrem ad t-id-tɛeqlem, d win umi qqaren Salem Usalas, s yisem-is unṣib, Salem Ayt Ɛli Belqasem, umi iniɣ azul fell-ak a Salem. Azul a Dda Racid, azul yakk i wid d-yettwalin tiliẓri n TQ5, ama daki di tmurt n Lezzayer, niɣ di tmurt n Tefriqt Ugafa, niɣ dinna di Kanada, di Lkebek, ttsellimeɣ akk fell-asen. Tanemmirt-ik a Salem, kečč i iqeblen tinubga-nneɣ. Nwala-d Mhenna Budinar yessebgen-d iman-is ɣef tɣiwant Iɛeṭṭafen, ma d kečč, mačči d taɣiwant, maca ayen imu neqqar l'appui n Tizi Wezzu, n ugezdu neɣ n lwilaya n Tizi Wezzu. Acu yeǧǧan Salem ad ittekki di tefranin-agi, ad yili deg umuɣ imu neqqar Asirem? Tura nekkini beddeɣ-d deg yiwet la liste n yimeddukal, d ineɣmasen, d imeɣnasen i yellan ttnaḍaḥen, naḍḥen ɣef tugdut, naḍḥen ɣef tmaziɣt, naḍḥen ɣef tidet, naḍḥen akk ɣef wayen i d-yellan d aṣeggem di tmurt n Lezzayer, niɣ daki di Tizi Wezzu. Tittekkin i ttekkiɣ nekkini, yusa-d ma ihwa-yak d axemmem i nettxemmim acḥal aya, i wakken ad d-naf tifrat, niɣ d tiririt i ilaq ad d-nerr i yiwen n ccɣel, yiwen n leqdic, yiwen unaḍeḥ i d-yellan ɣef tugdut, ɣef tmaziɣt, ɣef, ma ihwa-yak, i wakken ad nḥareb ɣef temnaḍt-agi n tmurt n Leqbayel, ɣef temnaḍt n lwilaya n Tizi Wezzu, mgal adabu amesbaṭli, axaṭer ilaq ad t-id-nini d adabu i yebɣan s tkellax, i yebɣan s tkerkas, i wakken ad yazel Tizi Wezzu, daɣenni d yiwet n tririt gar i wakken ad d-nessebgen, axaṭer ma ihwa-yak d lextyar iwaren aṭas, aṭas, d lextyar ideg nekkni nebɣa ad nekcem s annar i wakken ad nennaɣ, i wakken ad d-nawi amaynut i Tizi Wezzu, i wakken daɣen ad nḥareb fell-as, ur tt-neǧǧaǧ ara ad tt-awin wiyaḍ. D acu i d-yeǧǧan nekkini, ma ihwa-yak, ǧǧiɣ la tranquillité, ǧǧiɣ rraḥa-inu, ǧǧiɣ leqdic-iw, ama di ssinima, ama di tujjya, i wakken ad kecmeɣ yiwen wannar nniḍen, d annar aserti, i wakken ad d-fkeɣ lmeǧhud-iw, ad beddeɣ akked watmaten-iw mgal adabu, i wakken ad nḥareb ma ihwa-yak lwilaya n Tizi Wezzu, i wakken ad d-nini d akken njerreb lboykot, njerreb-it di 2001, nwala d acu i yellan, ur d-iwwi acemmek, iwwi-d ala leɛḍil i d-iwwi, c'est un retard de 20 ans i d-iwwi i tmurt n Leqbayel, i Tizi Wezzu, akka s umata. Ishel yiwen ad iqqim deg uxxam, ad iṭṭef la télécommande, ad k-yini, moi je boycotte, ur ttekkiɣ ara. Meɛna, d acu i d lextyar nniḍen? D acu i nezmer ad nexdem? Ulac, efk-iyi-d taɣawsa nniḍen, d wacu nelḥa, ma d-nini lḥirak-agi, nelḥa sin iseggasen, lliɣ seg wid ileḥḥun, seg wid isuɣen, seg wid i d-imeslayen, ɣas mmeslayeɣ-d ama di rradyuwat, ama di tiliẓriwin, ama di akka, di Facebook, di les réseaux sociaux, nenna-d ayen i nettxemmim. Nufa belli, malheureusement, d aseḥfi nseḥfa isebbaḍen-nneɣ. Ulac d acu, aql-aɣ ulac d acu i d-newwi. Adabu, le système, ibeddel, d acu i ibeddel? Ala ismawen i ibeddlen, udem ur t-ibeddel ara, ur ibeddel ara udem, ibeddel kan ismawen, kksen Ḥemmu, rran-d Demmu. Teqqim kan akken i liḥala. Wala, ma ihwa-yak ula d Ṛebbi yedda yid-sen. Ɣas nelḥa, nenna-d, yella wayen d-illan, meɛna teḥbes tikli-nni, teḥbes tegrawla-nni. Ggran-d ala Tizi Uzzu d Bgayet i la ileḥḥun, i la yettsuɣun, wiyaḍ irkelli uɣalen di ṭṭerf. Ur ẓriɣ ara d acu i nebɣa ad d-nessebgen nekkni. Neẓra si zik, si zik amezruy ifka-yaɣ tiyita i nekkni. Nbeqqu, d imagdayen, d akken nettnaɣ ɣef tidet, d akken nettnaɣ i wakken ad d-tufrar tugdut, ad d-tufrar ma ihwa-yak tagduda, la République. Meɛna, am win iceṭṭḥen i uderɣal, am win ikkaten ṭṭbel deg waman. Ihi tura, ṛṛay-iw nekkini, au lieu ad neǧǧ amkan i wiyaḍ, ilaq ad nekcem s annar, ad nennaɣ, ɣas akka lweɛda iteqqes-nni i s-inna Lwennas Meɛtub, meɛna nezmer, lukan d cwiṭ, ad d-nessebgen lɣiḍ-nneɣ, ad d-nini awal-nneɣ s wudem unṣib, daxel iseqqamuyen-agi, ama d aseqqamu aɣerfan n ugezdu, neɣ d aseqqamu aɣerfan n tɣiwanin. Ilaq ad t-id-nini, ad d-nini. Atan acu i yellan akka, ma ihwa-yak, d axemmem-nneɣ, c'est un peu la réflexion d'aller affronter sur le terrain toute la problématique qui entoure, ma ihwa-yak, la politique de l'heure, la politique, les éléments, les problèmes qui sont posés actuellement. Tanemmirt a Salem, akka i t-id-uriɣ deg uẓeṭṭa n tmetti, nniɣ-d belli dima tamurt n Yiqbayliyen tezga teḥṣel. Ki t-id-nniɣ, wa meɛdur ad lḥeqq-is, ani ma tesleḍ akka ki, tisebbiwin ki d-takeḍ, am kečč a Mhenna Budinar, tessam lḥeqq akken i qqaren s taɛrabt, azref ad d-tinim akka, acku axaṭer, tamurt n Leqbayel d ulaqra ur d-tɣelli ara gar ifassen, xaṭer tifranin ad ilint, ad ilint, donc, tugadem, yeɛni, ad d-ɣlint gar ifassen, ad tt-yawi, yeɛni, lehlak ugar, ladɣa ayen icudden ɣer tasnakta i s-yettelḥay udabu azzayri, tamurt. Maca daɣen i wiyaḍ ad k-qqaren belli, amek akka ad tefkem akka afus i udabu-yagi, yesɛedda tlata n tefranin, ɛuddan zéro vote di tmurt n Leqbayel. Ahat ma iwali tifranin-agi tis rebɛa ad ɛeddint, avec un taux de participation akken neqqar s tefransist, appréciable di la Kabylie, d acu n as-d-yerna akka afud neɣ asirem, ad ihder i leǧnas, ini atan la Kabylie tettekka tikkelt-a, yeɛni d aɛewwiq ameqqran, Salem, acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi, d aɛewwiq? Ẓriɣ amek i s-qqaren, ar zdat 30, ar deffir 40. Akken i nexdem di tmurt n Leqbayel, neḥṣel si zik, si zik akka i tḍerru yid-neɣ. Umbeɛd acu i ɣ-d-yettaken, c'est un peu le, ma naweḍ akkaki gar-aɣ, c'est l'histoire qui juge. Ɛeddant fell-aneɣ, meɛna ur nceffu ara, meɛna ur nettaṭṭaf ara, amek i s-teqqar, timsirin. On n'apprend pas les leçons de l'histoire. Aṭas, ama d congrès de la Soummam, ama d ayen yeḍran di, mbeɛd timunent n Lezzayer en 63, d ayen yeḍran di 80, d ayen yeḍran di 2001, d ayen yeḍran di 88, ilaq ad t-id-nessebgen. Nekkini lḥiɣ, walaɣ akk lwilayat n Tizi Uzzu, lwilayat n Lezzayer, lḥiɣ arkelli, tikwal ttasmeɣ. Ay d-iniɣ ttasmeɣ, xaṭer walaɣ akk timdinin n tmurt n Lezzayer, akk li tqeddment, lḥant ar zdat, zeddigit, ṣeggment. Ttwaliɣ isenfaren i yellan, les projets, ayen ibnan, ayen iqedcen, ayen ixedmen. Walaɣ belli cebḥent daɣen, i cebḥent du point de vue akka, urbanisme, lhant. Nekkni daki, ẓriɣ d acu kan, i s wacu i nettzuxxu, d acu i s wacu i d-nettban daki. Nettban-d ma d-awḍen, Ma d-yaweḍ lbak, neɣ sixième, le BEM, nettban-d belli d imezwura di tmurt n Lezzayer. À part ça, rien. Il y a rien de particulier. Nettzuxxu belli akka, on est contre le pouvoir. D'accord, on est contre le pouvoir, c'est une fierté, mais au fait, d iman-nneɣ i nḍur. D iman-nneɣ i nḍur, axaṭer nettaf-d iman-nneɣ di ṭṭerf, nettaf-d iman-nneɣ teǧǧa-yaɣ tmacint, nettaf-d iman-nneɣ à la fin, d acu i ttwaliɣ? Ttwaliɣ d akken di Tizi Uzzu, ugar testagni, ugar lexsara, rrbeḥ. D acu i ɣ-d-igran? Nettzuxxu. D aya, nesɛa cwiya zzux. Nettaṭṭaf akk di tinatin-agi, netta tifranin. Iɛedda uselway n tegduda, le plus normalement du monde, atan yettṛayi fell-aneɣ. Ulac wi d-yennan, ahan ad tettkemmil. Iɛeddant tselwayin, amek i s-qqarent, tifranin, l'APN, ahnin xeddmen, qeddcen le plus normalement du. C'est-à-dire, nella nekni, niɣ ulac, tifranin ɛeddant, ɛeddant. Meqqar ad iliɣ nekk. Ḍmiɛeɣ, ɛuhdeɣ, zemreɣ ahat ad d-awiɣ lḥaǧa tajdiṭ, tamaynut, wala d ddula ara d-ifken les clients-nsen, ad d-ifken imdanen-nsen, nihna iṛayen fell-aneɣ, nihna ixedmen ṛṛay-nsen akken i sen-ihwa. Ma nesɛa cwiṭ n tmaziɣt-nni ad as-kemmlen. Ma nesɛa cwiṭ n lakul-nni d-isbegnen akka ad as-kemmlen. Ma yella llan les projets, ad ten-awin kan nitni, ad ten-xedmen kan i yiman-nsen. D acu i d-yeggran ihi deg winna? Aha, tettkemmil akken ilaq. Ad fehmeɣ le boycott n tefranin n uselway, ad fehmeɣ le boycott l'APN. Mi aql-aɣ tura daki gar-aneɣ, ma ur tt-sbeddeɣ ara, ma ur xtareɣ ara win bɣiɣ, win i fi ttekleɣ, win i ḍmiɛeɣ ad d-yawi taɣawsa tamaynut. D acu i ḍmiɛeɣ di Tizi Uzzu? Ad tt-ṭṭfen, acu ad tt-ṭṭfen? Ad tt-ṭṭfen, haba, la clientèle-nni, ad tt-ṭṭfen, ad xedmen ṛṛay-nsen, ad kemmlen ayen i d-igran. Tfehmeḍ-iyi-d a Dda Racid? Ad kemmlen ayen d-igran. Ur ilaq ara ad nessexlaḍ nekkini, ma ad d-iniɣ akka, mačči kini ttekkiɣ di tefranin-agi, mačči d afus i ṭṭfeɣ i udabu. Ala, ttekkaɣ i wakken ad as-iniɣ aql-i, ur tettɛemmidem ara ad txeṣrem di Tizi Uzzu, ur tettɛemmidem ara ad txedmem ṛṛay-nwen daki di Tizi Uzzu. Atan acu bɣiɣ ad d-iniɣ s umata, ḍmiɛeɣ nekkini llant tɣawsiwin walaɣ-tent. D ayen i yellan di lprogram-nneɣ, deg wahil i d-nefka, ara d-nefk i ugdud, enfin, imezdaɣ n Tizi Uzzu. D ayen i nezmer ad d-nini, kra n tɣawsiwin, xaṭer aṭas isenfaren i yellan di Tizi Uzzu, ḥebsen. Ḥebsen, ufan-d ssebba belli d l'autorité neɣsen idrimen. Meɛna, nwala tura wiyaḍ anda nniḍen isenfaren a leḥḥun, Tizi Uzzu mazal-itt qqimen akken, u nenna-d nekkni isenfaren-agi, les projets-agi, ilaq ad kemmlen, ama d sbiṭar, ama d CHU n Tizi Uzzu, ama d sbiṭarat i ilaqen ad ilint di les dayra, ama d les barrages n waman i ilaqen ad ilin, ama d l'autoroute, les autoroutes, il y a deux autoroutes, yiwet ad truḥ si Micli alamma d Draɛ Lmizan, attan teḥbes, nekkni nebɣa ad tkemmel, nebɣa ad nekkes lbaṭel, nebɣa ad d-nerr tidet, nebɣa daɣen ma neɣleḍ, ma yella nessaweḍ, nenna-d ṛṛay-nneɣ deg useqqamu-yaki aɣerfan ugezdu, nessaweḍ nenna-t-id s wudem unṣib. Ma yella wayen yellan, nekkni ad d-nini tidet i uɣref, i yimezdaɣ n Tizi Uzzu, ad d-nini d acu i yellan, anda teḥbes, anda yella wugur, anda i nessaweḍ, d acu i nenwa ad nexdem, d waki akk i d ccɣel-nneɣ, xaṭer la parole, awal ilaq ad yuɣal s agdud, ilaq ad yuɣal s imezdaɣ n Tizi Uzzu. Tanemmirt, tanemmirt a Salem. Ad smektiɣ kan wid i d-yettwalin TQ5, umuɣ-agi asirem ilmend n umuɣ aɣelnaw n ugezdu neɣ l'appui n Tizi Uzzu, d win iselḥay Yasin Yasiwan, win i yellan d amazan aqbur di tejmaɛt taɣelnawt n Lezzayer neɣ l'APN. Tura, k-ǧǧeɣ kan ad d-tiniḍ ayen i tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ, ma yella ur k-id-steqsaɣ ara fell-as, acku nebɣa kan tili d taḥawact i wakken i wid i d-yettwalin TQ5 ad fehmen i wacu irgazen n tẓuri, irgazen n yidles, irgazen yettḥebbin tutlayt-nsen, i ixedmen aṭas i tutlayt-nsen, d tmagit-nsen, yewwi-ten nnif, bɣan ad d-seggnen iman-nsen, ad ttekkin di tefranin-agi, wakken i qqaren s tṛumit, limiter les dégâts, notamment au niveau communal et appui, parce que, amek i qqaren, isem-is, llan kra qqaren d akken les élections-agi communales et appui, mačči am tigad nniḍen. Xaṭer tu as affaire à la proximité, c'est-à-dire tama n ugdud, n uɣref. D acu akka ad ken-yeǧǧen, nekkini fehmeɣ annect-agi, maca d ulaqrar, ilaq ad yili leḥmeq aṭas, aṭas, ilaq ad nefhem timsalt, tikwal akka i tga ddunit, bnadem yettaf-d iman-is yeḥṣel, akka i t-id-tenniḍ, ar zdat 30, ar deffir 40. Donc, il faut prendre une décision et rapidement. Neɣ ma ulac, si on le fait pas, ça va créer que des problèmes davantage, neɣ ça va compliquer encore davantage les choses. K-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. D awal-ik ad d-ḥyuɣ, a Dda Racid, ayen i d-tenniḍ irkelli s wazal-is, d ayen i nettxemmim akka nekkni, d ayen i ɣ-iceɣben, imi i ɣ-issawḍen armi d-nres akka s annar. Neẓra tamsalt teṣɛeb. Nekkini s yiman-iw akked imeddukal-iw, wigad i d-irsen di la liste, ilaq ad d-iniɣ kan belli Yasin Aysiwen yella élu à l'APN, il était parlementaire, mi yella lḥirak-nni, mi tella tegrawla, c'est le premier parlementaire à avoir démissionné en réponse, en protestation. Démissionner, ça veut dire il a perdu tous ses droits, tous ses avantages en tant qu'élu, y compris son immunité parlementaire. Donc c'est un acte vraiment de courageux. Il y a défini le courage, tfehmeḍ-iyi, un acte de bravoure et un acte politique de haute facture. Qlil, ulac d'ailleurs wi t-ixedmen, qlil, qlil, qlil wi ixeddmen lecɣal-agi. Yewwi-d amaynut. Nekkini d yiwen i steɛṛfeɣ yes. D ayen i d-yeǧǧan xedmeɣ-as, ddiɣ yid-s, xedmeɣ confiance. Di la liste-agi llan wid llan d iselwayen n tɣiwanin, bedden-d mertayen, donc ils ont fait deux à trois mandats. Yiwen ma yexdem deux mandats, trois mandats, ça veut dire lɣaci, imezdaɣ n tɣiwanin-nni ḥemmlen-t, steɛṛfen yes, d win i iqedcen akken ilha di tɣiwanin-nni. Llan ṭṭebbat, llan d ijenyuren, llan c'est des docteurs dans d'autres domaines, en communication, llan d inaẓuren, xaṭer di la liste-agi mačči ala nekk i yellan d anaẓur dinna, llan inelmaden, wid isɣarayen, llan iselmaden, daɣen inelmaden d iselmaden, llan d imeẓyanen, llan wid iqeddcen, llan wid yusmen si tmurt n Leqbayel, bɣan ad d-fken afud-nsen, ad d-fken tamusni-nsen, ad d-fken tabɣest-nsen, ad d-fken lkuraj-nsen, i wakken ad qedcen i Tizi Uzzu, ad qedcen i tmurt n Leqbayel, d akken ur d-ttuɣalen ara ad ilin, ad d-ilin, xaṭer muqel, akken ibɣun yili, la Kabylie, c'est un fusible. Tuɣal c'est un fusible. Mi bɣan ad sensen, mi bɣan ad ceɛlen, ad sensen times nniḍen, ad tt-id-ceɛlen di tmurt n Leqbayel. Mi bɣan ad sensen, ad ceɛlen anda nniḍen, ad ruḥen alma d tamurt n Leqbayel, ad d-kreyen lmacakil. Nous sommes pas partisans de l'unicisme. L'unicisme, ça veut dire une seule idée. Nous sommes des êtres humains, nous avons, mkul yiwen yesɛa, ma hwa-yak, allaɣ-ines, mkul yiwen amek i yettwali timsalin, mkul yiwen amek i yettwali tifrat ad d-ilin. Le boycott, niɣ tifrat nniḍen i ttqadareɣ nekkini, ulamma ɣas je suis pas d'accord, mais tikti i qudreɣ aṭas. Akkenni i ssarmeɣ ula d nekk tamuɣli-inu ad tt-qadren wiyaḍ, ur ttilint ara rregmat, ur ttili ara usḥissef gar-aneɣ, mkul yiwen ittwali. Acu kan, bɣiɣ kan ad d-iniɣ belli qqaren-d d akken d lḥirak i d-innan ulac tifranin akked lɛiṣaba, ad d-iniɣ lḥirak tura, d acu-t lḥirak? Nekk, aṭas i yelḥan, lḥan ttwaliɣ-ten di lḥirak, leḥḥun i wakken ad ṭṭfen les photos. Ugar wagad ittṣewwiren di lḥirak, wala wagad ileḥḥun. Wagi d ṛṛay-iw ad t-id-fkeɣ, axaṭer lḥiɣ wala. Lḥirak, ur d-qqareɣ ara yemmut, ur yemmut, meɛna yeḥbes. Yeḥbes asmi yuli uselway Tebboune, yuli d aselway, yuɣal d aselway. Yeḥbes. Lḥirak yeḥbes asmi d-yeɣli lcovid. Yeḥbes, même, acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ a Dda Racid, même Sidi Ṛebbi yedda yid-sen. Yella lḥirak au sommet, yeɣli-d lcovid, ils ont eu le temps de faire ce qu'ils ont fait. Tura, u tis snat, mačči s uɣunzu, mačči s lboykot, mačči s tikli ara iruḥ udabu-yagi neɣ ad ibeddel système. D awezɣi, yiwet, ad truḥeḍ ad s-tiniḍ i yiwen yeṭṭef leḥkem, ad s-tiniḍ a wlidi di leɛnaya-k tixxer ad ṭṭfeɣ amkan-ik neɣ ad d-iruḥ wayeḍ nniḍen. D lmuḥal wagi. Tfehmeḍ-iyi? Tura, neɛreḍ akk timsal, neɛreḍ akk timsal, nelḥa, nɣunza, nsuɣ, kecmen leḥbas, aṭas i ikecmen leḥbas, aṭas i d-innan, aṭas i yuran. Nekkini tura, ilaq ad kecmeɣ, llan tugdut-agi, tifranin, c'est la base de la démocratie, c'est la base élémentaire d'une démocratie. Ad kecmeɣ, ad yefken, ad ikelfen imezdaɣ n Tizi Uzzu, ma yella nɛedda, ad ɣ-kelfen i wakken ad nehder s yisem-nsen daxel iseqquma-yagi, i wakken ad d-nini ṛṛay-nneɣ, ad d-nini ṛṛay-nsen. Deg iseqquma-yagi zemreɣ ad d-iniɣ d akken adabu-yagi atan d amesbaṭli. Deg iseqquma-yagi zemreɣ ad dafɛeɣ ɣef imeḥbas-agi, imeḥbas n ṛṛay, imeḥbas n tektiwin, les détenus d'opinion. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken llant kra n tɣawsiwin i iḍerrun d lbaṭel. Zemreɣ ad dafɛeɣ ɣef isenfaren i ilaqen ad ilin di Tizi Uzzu. Zemreɣ ad d-awiɣ tikti nniḍen daɣen, tikti n tezdeg, tikti n l'environnement, n twennaḍt. Nezmer ad nṣeggem aṭas n tɣawsiwin, wa d-nawi amaynut i Tizi Uzzu. Atan wayen i nessarem, wa nexdem nekkni akked tɣiwanin, s wawal neẓra belli, xaṭer yella ma hwa-yak, amek ad t-id-nini, yella layas, le désespoir. Ce désespoir est entré dans l'esprit des gens. Yekcem, ur t-iskecmen, yeskcem-it d adabu i t-iskecmen. Yeqqar-as, am akken dayen, ulac akk asirem i wakken ad tbeddel tmurt-agi-nneɣ. Donc, anef-asen ad ttjirrin nitni, ad xedmen ṛṛay-nsen nitni, akken i sen-yehwa ad tt-frun. Nekkini ma sɛiɣ arraw-iw, ad ten-fkeɣ, ad ten-ceggɛeɣ ɣer Fransa neɣ ɣer Kanada. Nekkini ma ggran-iyi-d kra n wussan ad ten-ɛiceɣ, ad selkeɣ aqerruy-iw, mkul yiwen ad iselk aqerruy-is, et l'affaire est classée. Meɛna nitni xeddmen ṛṛay-nsen. Amek i s-neqqaren islamawiyen-agi, hnin kecmen, fetfden-tt akken i k-yenna Maɛtub, kecmen s adabu, la xeddmen ṛṛay-nsen, ad sɛeddayen idubliten-nsen, nekkni ad nettwexxir, plus même les acquis-nni i yellan, la ttruḥun. Am l'acquis n tmaziɣt deg uɣerbaz, atan nettwali la tettruḥu. Tfehmeḍ-iyi? Ad ttɛaraḍen ad tt-kksen, ad ttɛaraḍen ad xedmen ṛṛay-nsen. Aṭas n tɣawsiwin. Les clients, les prédateurs, wagad ay yestenfan ma yella tella l'anarchie di Tizi Uzzu, neɣ di tmurt n Leqbayel, ma yella tella l'anarchie, ulac les représentants du peuple, ulac akka, ulac lqanun, ahat d-isbeggnen, temmut la Kabylie. En fait, Tizi Uzzu est en train de s'appauvrir de plus en plus. Ma yella nerna 20 sna s yar zdat, akka testagni ddeɛwa, cukkeɣ aṭwar i wakken ad nerfed s uqerru, aṭwar i wakken ad d-yuɣal usirem. Aṭwar daɣen, wagi, ayen akk i d-nḥerr, ayen i d-ḥerren imezwura-nneɣ, wagi ad ineḍḥen, ad ruḥen, ad ruḥen. Xaṭer ttwaliɣ d akken imdanen, ma nhedder lɛibad, lketṛa deg-sen, ṭṭaqa deg-sen, ɛyan, ṭṭaqa deg-sen ikcem-iten layas, ṭṭaqa deg-sen ttxemmimen kan ad d-awin axbiz, ur sen-d-uqar ara lmeɛna amek ad t-id-awin, neɣ ad d-awin apuciḍ uyefki, ur sen-d-uqar ara lmeɛna ama deg wayen yeḍran irkelli, meḥsub ils sont complètement désabusés. Nekkni nebɣa ad nekkes amek-agi, ad neqqim d akken le peuple, c'est la parole, le pouvoir est au peuple, xerṣum, xerṣum, xerṣum di Tizi Uzzu. Tanemmirt a Salem, d taki d tilawt, taki i d-tenna Salem tura, yeqqim-d gar ifassen n Yiqbayliyen, muqlen amek akka walin azekka-nsen akken nniḍen, ma yella tkemmel liḥala am taki. Ttmeti kan Salem Usalas, s yisem unṣib, tikkelt nniḍen Salem Ayt Ɛli Belqasem, d yiwen anaẓur sinima n teqbaylit, gar isura imeqqranen anda yettekka Salem, llan setta, meqqrit, llan amezwaru deg-sen neɣ win i yuɣal yettwassen ugar, d win isem-is L'ennemi intime, ilɛeb-d tama n Muḥemmed Fellag, Benoît Magimel, Albert Dupontel, d Lounès Tazzayrit, d asaru, et qui a eu une très, très belle critique, u s wazal-is, daɣen ilɛeb daɣen i isura nniḍen imeqqranen, ad ten-id-tesmektiḍ d anwa-ten? S tutlayt, isura s tutlayt-agi-nneɣ, s tmaziɣt, s teqbaylit, ama amezwaru d Macahu, Adrar n Baya, Arezqi l'indigène, Si Muḥ Umḥend l'insoumis, Mimezran, Ɛli Muẓawi, Faḍma n Sumer. Xedmeɣ yiwen usaru, un feuilleton isem-is Ssaḥa, La Place, ideg i leɛbeɣ d aqbayli, d abeḥri, un marin d'origine kabyle. J'ai toujours essayé de représenter dignement et fièrement l'homme kabyle, l'Algérien en général, et l'homme kabyle en particulier. Ahat llan isura nniḍen i ttuɣ, leɛbeɣ deg yiwen usaru d amecṭuḥ isem-is Celui qui brûle, n Sliman Bounia. Ttekkaɣ di Krim Belqasem n Ḥmed Racdi, daɣen, aṭas isura i d-yellan akka. Ala Tawrirt yettwattun ideg ur ttekkiɣ ara. Leqdic nniḍen d leqdic, twalaḍ tura, leqdic n tuǧǧya, qedceɣ ama daki deg At Wasif, ama di Gaṭafen, ama di Micli. Tura aql-i la qeddceɣ di Tizi Uzzu, di service de prévention Ḥader. D yiwen illan mgal, mi d-inulfa kan Covid, lliɣ d yiwen umejjay i yellan iqublen mgal anfafad-agi n Covid, ideg nebded, nefka-d les chiffres exacts, d ayen i ɣ-issawḍen, almi iɣaḍ-iten lḥal, staxren-aɣ-d sina. Nenna-d tidet, nebded. Llan wid i ɣ-ixedmen, xedmen-aɣ akka, xedmen-aɣ lbaṭel. Neɛreḍ ad nkafeḥ. C'est-à-dire daki, ma iwayk, ma yella yiwen ixeddem ccɣel-is, ttɛaraḍen ad t-ṭixren. Nekkni mazal-aɣ nebded, mazal-aɣ ad nqeddec, mazal-aɣ ad d-nawi amaynut, ad nebded ar medden, ad nebded ar lɣaci, s wannuz, s tidet, s tirrugza. D waki, akka, acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, wigad yezgan ssenqaden kan akka, ilaq ad ẓren leḥmala i yesɛa yiwen am Salem Usalas neɣ Mhenna Budina i d-twalam, teqbaylit, leḥmala, l'honnêteté saine, am Yasin Yasiwan, twalam-t yeǧǧa même si salaire-ines de député, uɣalen ar taggara, bedden-d, seknen-d iman-nsen ar tefranin-agi, ilaq ad tettqessim, qbel ad tesneqdem, ilaq ad tettqessim d acu yeǧǧan wigad-agi ruḥen ad ttekkin, ihi, ilha uciwer, ilha uskasi, abeddel n tektiwin, ilaq ad nẓer akk les obstacles, iɛewwiqen i d-yettilin, et on doit faire avec, bac akken azekka ahat ad nizmir ad nemlil autour d'une solution commune ideg zemren ad lḥun akk Iqbayliyen, wakken ad walin azekka-nsen akken nniḍen. Akka i d-nusa ar taggara n tedwilt-agi, tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen a Salem Usalas. Tanemmirt-ik keččini a Dda Racid, tanemmirt akk i wid iqeddcen di TQ5, tefkiḍ-aɣ-d asawaḍ, nekkni ad k-nefk afud d ameqqran. Tanemmirt, ttsellim akk ɣef Iqbayliyen, ɣef Izzayriyen yellan dinna di Québec, di Canada. Akka i d-tusa taggara n tedwilt-agi, ahat nemlil tikkelt nniḍen akked umzizwer wayeḍ, nessawel i kra deg-sen, ama si Bgayet, ama si Tubiret, ama si Tizi Uzzu. Nessaram ad ɣ-d-rren s lexbar, ad wen-nawi akk acu i ilaqen ad wen-t-id-nawi. Icudden ar tefranin-agi n tɣiwanin deg Zda neɣ les APW akked APC, i d-iteddun di 27 unbir i s-yerḍin, ad nemlil, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.